Иаарласны ихыркәшахоит 2021-тәи ашықәс. Убри аҟнытә адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ари ашықәс азы инанагӡаз аусқәа ирзааҭгылеит аилатәараҿы. Иазгәаҭан Аԥсны ақыҭақәа рҿы еиҿкаау аконгресс аҭыԥантәи аҟәшақәа аус рыдулара азҿлымҳара шамоу. Ирацәоуп инаҳагӡаз апроектқәа рхыԥхьаӡара. Абарҭ апроектқәа рынагӡараҿы хықәкы хадас иҳаман ҳауаажәлар ртәылауаҩратә хдырра арӷәӷәара. Ҳара ҷыдала ҳазҿлымҳауп ахатәы бызшәаҿ иара аус, адоуҳатә мазареи ҭынхеи реиқәырхара, ахәыҷқәеи аҿари рылшарақәа реизырҳара, аспорти агәабзиеи рыхьчара, аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәеи рҭоурых, ԥсадгьыл, ҳаимадарақәа рырӷәӷәара азҵаарақәа. Аконгресс инанагӡо апроектқәа амилаҭтә культура, ақьабзқәа, аетнологиа уҳәа реиқәырхареи реихаҳареи ирызкуп. 2021-тәи ашықәс азы аконгресс алекциақәа рцикл мҩаԥнагеит. Иара убас Сергеи Киров ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә абнатехникатә университети аконгресси ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра иабзоураны уаҟа аҵаразы алшара роуеит 18-ҩык аԥсуа студентцәа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки аконгресси агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа еицеиҿыркааит. Уи инаҷыданы агәыҳалалратә проектқәа нагӡан, рыхәҭак аконгресс амчала, рыхәҭак аконгресс аҩызцәа рыцхыраарала. Апандемиа иахҟьаны аҽлымҳара аҳҭеит агәабзиара иазку апроектқәа. Гәдоуҭа иҟоу аковид ҟәша ацхыраара аҳҭеит. Афатә-ажәтә рыла ҳрыцхрааит, иара убас Гагра иҟоу, Гагратәи ахәшәтәырҭаҿы иҟоу аковид ҟәша азыҳәаны дара рхала иалырхыз, дара рхала ирҭахыз амедицинатә маҭәахәқәа азааҳхәеит. Иара убас Гагра иҟоу аинвалидцәа рассоциациа Аԥсны ҳәа изахьӡу азыҳәан иаахәан арԥхагақәа, ателербагақәа, ахызаԥхақәа, дара рхала иалырхит, асиа ҳзаарышьҭит. Цандрыԥшь иҟоу зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзыҳәан ацентр «Мы вместе» ҳәа изахьӡу афинанстә цхыраара раҳҭоит, иара убас абарҭ амшқәа рзыҳәан убри ацентр агәараҿы идыргылоит ахәыҷқәа рзыҳәан абаҳча хәыҷы. Иара убас аҳәаанырцә иқәгылоу аԥсуа спортсменцәа аконгресс аҟынтәи афинанстә цхыраара роуеит, уи анаҩсгьы зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу адгылара рырҭоит. Иара убас ашықәс ҿыц аламҭалазы ҳгәы иҭоуп рымҩаԥгара еиуеиԥшым акциақәа, иаҳҳәап, заагара маҷу, мамзар аҭаацәа рацәа ахьыҟоу, афатә-ажәтә рыла ҳрыцхраарц. Аҟәа иахьаҵанакуа ахәыҷқәа рыхәмаррҭа ҭыԥқәа ҩба хианы игылоуп, абарҭ ашықәс ҿыц аламҭалазы ихиахоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахатә саит фбызшәак рыла аус ауеит: аԥсуа, абаза, аурыс, англыз, аҭырқә, араб бызшәақәа рыла. Уи еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абаза диаспора ахаҭарнакцәа ажәабжьқәа ирыцклаԥшларц азы алшара аԥнаҵоит. Сынтәа апортал иаҭааз рхыԥхьаӡара 82 000-ҩык ыҟоуп. Сынтәа иаҳқьыԥхьит 400 инареиҳаны ажәабжьқәа фбызшәак рыла. Есыҽны аконгресс апортал еиуеиԥшым аконгресс асоциалтә даҟьақәеи иаҭаауеит 2000, 2500 ахархәаҩцәа еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтә. Егьи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа зҽызымԥсахуа аудиториа захьӡу подписчики аконгресс асоциалтә даҟьақәеи рхыԥхьаӡара наӡеит 21 000, цыԥх 16 000-ҩык ыҟан. Ҳаԥыхьаҟа иазгәаҭаны ҳамоуп аԥсуа-абаза милаҭ аҵасқәеи, насгьы еиуеиԥшым аетнографиатә материалқәеи, иналукааша аԥсуа-абаза милаҭ ахаҭарнакцәа ирызку ажәабжьқәеи, аочеркқәеи, алонгридқәеи ркьыԥхьра рыцҵара. Аконгресс ган рацәала имҩаԥнаго аусура атәы иазааҭгылеит аилатәараҿы, уаҟа хырхарҭацыԥхьаӡа ирызкны аихшьааларатә ажәахәқәа ҟаҵан. Увидеть всю деятельность Конгресса на нашем сайте. Вот, организация «Алашара» и организация Всемирного Абхазо-Абазинского конгресса ведёт очень прозрачную, очень открытую работу. Это, кстати говоря, нам очень сильно помогает. Всё это можно будет увидеть при желании на нашем сайте, на наших сайтах. Иара убас аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак аилатәараҿы иааиуа 2022-тәи ашықәс азы рыгәҭакқәа ирзааҭгылеит, иҳәан Аԥсны ақыҭақәа рҿы аконгресс аҟәшақәа раартра аус ишацҵахо, уи инаҷыданы аҳәынҭқарратә ныҳәақәа рылахәхаразы агәаҳәара шыҟоу. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.